Inimene näeb kinos mitmesuguseid loomariigi esindajaid. Neid mainitakse reisi- ja maadekirjeldustes, memuaarides, ajaleheartiklites ja mujal. Kusagilt pole ka võimalik hankida eesti keeles nende kohta täpsemaid andmeid. Peame otstarbekohaseks koostada ja kirjastada originaalne eestikeelne teos, Loomade elu. See õpetaks loomariigi vaatlema, avastaks selle tohutu mitmekesisuse ja vormirikkuse ning annaks rikkaliku allikmaterjali iseseisvaks tööks.